warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi keram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí, Allah beggúnore bála rakók. Hóbor buli de báindor beci cúkuriya. Ó, yián to hotá 5 minit 33 sekend, hoddin age uiththé de hóbor ókkol eriya. Imólla asé uggúa musolman maiyafua, to Rohingya eriya. To fua, hoitó sádde, eçé hodún maincé weapon goré uwá hotá. To musolmanore en goré, on goré, Bormar mazé endilla hodún hotá no hoón uwá. To ehón ibá hoitó sádde ki PDF or mamela yián cúru óiye lóti musolman hoiyóre tará hono hámaka ek kinar gorí raikké endilla, piye gorí raikké endilla hono nái. Te ehón decór bútore asé ziín niki manúic asé, e ziín niki enkilafólla lorai gorér, duñrer, ín beggúnor bútore asé ekkán basa bonzon hoilé asé koumiyotir mazé héndilla hono forók nái, yián hoiyóre ekkán hoódde eriya. To yá baade yó ibá yá aró hoitó sádde endilla, añárar bútore ekkán endilla, endilla ekkán asé mani forók nái, zeén niki ibá asé uitar fua, itar baf, itar hán, endilla hono ekkán forók nái. Arkanor mazé zendilla niki ehón Bormar mazé asé genocide or masala, zeén niki ehón fura Bormar mazé asé zulum soler, inor sombonde enkilafór mazé beggún fúañti asé en hoódde. Basa bonzon hoilé koum beggún asé en hoódde eriya. To yá baade yó zeén niki ehón ICC court or insaf soler. To ICC court or insafor babote ziín niki ehón Bormaye sesocá ziín niki diyé, kenkua ókkol ziín niki kenkua gorí felaiyé, yíanor sombonde ítara hoódde añára beca beci kúci. Endilla asé, aññí baade yó asé fura koum ókkol endilla beca beci yíanor mazé kúci, kiyólla ekkán añárálla buli ekkán insaf cúndor gorí solibó de yíanore asé añára beca beci ekkán kúci tamanna zahér goijjí en hoódde. To yá baade yó aró hálotor uore asé Bormar mazé ehón ze zulum ókkol gorér koumore, to inor sombonde asé zedún democracy lla duñredde giyé ókkol asé, ín beggúnor bútore ekkán asé ettefak, endilla ekkán asé mani naforoti asé endilla dahá no zar, endilla hodún hotá eriya. To yá baade yó asé aró kissú hotá ibá hoitó sádde ki endilla ehón Bormar mazé ziín niki democracy lla ucá gorédde sairgúa maincóre ziín niki ehón asé fáñci diyé, fáñcir hókum gorí felaiyé. To yíanor sombonde asé beca beci ekkán cinta lagedde hotá, lekin ítara asé fura koumolla ekkán ham gorí felaité, endilla hodún manúic enkilafólla endilla asé fura koumore ekkán democracy cánti aní dibolla buli ham goijjé de, ére bútore endilla hodún manúic ferbi tarare Bormar zalem hókumote zulum goijjé de yián hoódde eriya. To yá baade yó ibáye aró kissú hoitó sádde, Bormar bútore asé ziín niki ehón decólla buli inkilaf gorédde koumi ókkol asé, koumiyoti asé, inor sombonde asé endilla ekkán no de ziín niki Bormar hókumote ze zulum gorér, inore asé ítarar mukabalar mazé zedún maincé ham gorér, ín beggúnore ekkán koumiyoti dahá zar, beggúnore ekkán dile jane mone ham gorédde ére bútore, yián ekkán asé koumiyoti buzá zar endilla eriya. To yá baade yó ehón tará ibá zibá niki maiyafua hoóra onora dekóra. To ibá hoódde ki añárar Rohingya ókkolore asé ziín niki tará zulum gorér, ziín niki tará añárare asé genocide goijjé endilla, Arkanor mazé endilla beca beci zulum ókkol goijjé. Iín asé zulum hono aijja gorédde no, aziya gorédde no. Iín asé 1942 endilla, 2012 buli no endilla, tará asé 1933 lóti cúru gorí aró aijja foijjonto asé tará zulum hín gorát asé Rohingya koumore. Te etolla buli asé Bormar mazé asé enkilafólla ziín tíaiyé, ítara beca beci kucíc gorí tíaiyé, enkilaf yián asé hámaka zitibo incállah, en hoiyóre asé ibáye ekkán fura koumor muúntu ekkán asé koumiyotir mazé nizor koumore adde asé fura koumore zulum gorédde yiánor sombonde ekkán abas tuille, te ibá Rohingya maiyafua en hoór. Te yá baade yó asé aró hoódde Arkanor mazé asé ehón woktor hálote ze zulum ókkol gorér endilla Borma hókumote, endilla asé zeén niki Bangladecór kultu asé endilla hotorilla moóic ókkol no farané endilla Mog faraile hono hotá nái, Rekáin ókkol faraile tarálla buli hono hotá nái, endilla Rohingya aile mottor Rohingyare asé tará mara dóra gorí zulum gorér asé endilla hálot ókkol tará asé zulum ókkol gorí aiyér en hoódde eriya. Te edin hailla asé zeén niki 22 tarikor mazé hodún modu soli aiccé Arkanor mazé. Te hodún manúic asé endilla okultu farar buli hoiyóre asé guli mari maijjé de endilla mamela ekkán asé. Te hín loiyóre asé Arkanor hálotor asé ziín niki soli aiyér. Te Mogolla eddilla, Musolmanolla, Rohingyalla eddilla, en hoiyóre ziín niki zulum gorér. Te inor sombonde yó asé ibáye ekkán abas tuli deriya hálotorore. Te ín beggún asé saite saile ibáye zedún hotá hoór beggún hók hotá, eçé hono ibáye ekkán misá hotá hoódde no. Lekin ekkán koumiyoti dahár. Koumiyotir mazé asé ki ki koumi asé de hondilla zulum gorér Rohingya koumore, yián asé ibáye tuli dóijje, óre abas. Te ín beggúnottú asé buzí aró bála gorí buzán sa. Yá baade zasé beci beci cúkuriya gorá zadde, ibá uggwá Rohingya maiyafua hísabe zasé aziya Borma zubanor mazé Borma, fura Borma yadde zuban ibá zedúne zane beggúne fúniyaré zasé ekkán, beggúne ekkán dua goríbo, endilla ekkán zasé ibá yá abas tuille, fura komiunitilla, fura koumiyatilla. Te eçé hono aijja uite Bormar hókumote goródde ín hoiyé dua. Lekin basa bon zongor bútore asén sin zin niki añárar bútore zasé ekkán koumiyoti asé, ek koumore ar koume zulum no gore, koumiyoti yiánore hono ibáye tulle de no, lekin Bormar hókumotor hañsé endilla koumiyotir mazé zulum goródde yián dahái dua. Lekin eçé bútore zano, zin niki ehón PDF or lorai, zin niki CDM or bútore enkelab, zitará dóijja átiyar, itarar bútore honó ekkán bes kom nái. Yá baade asé Rohingyar komiuniti ókkole zin niki hotá tuli dórer, zin niki tará zin niki ham gorér Rohingya komiunitilla, Rohingya koumolla. Itará hono aziya koum forók goríbolla, aziya zasé decór bútore enkelabore forók goríbolla héndilla ham gorédde no, itará zasé ódode beggún ekkán rait olla de, ekkán rait faibolla buli asé, Rohingya koum adde, fura Bormar mazé komiuniti ókkole kengori ekkán rait faibo, hókuk kengori faibo, yiánore zasé ham gorí de, yiánore abas tulle diyé. Ó, yiántun arekkán news, 2 minit 3 sekend eriya. Te bólle asé, ín hodún asé PDF or fulic ókkol eriya. PDF gorédde zin niki pablik fors asé, itarar bútore kessú fuain, itara ekkán news tule dua, tara hoódde ki añárar zobinor mazé añára zendilla hárkot ókkol gorír. Te ínore zasé añára duniyare daháibolla buli ekkán online program gorír. Te online program ó hoçé hoçé daháibo de yián hoiyé de itara. Te kintu gelde hailla ne hoóñtto giyé hola 30 tarikot foru. Te itara 24 tarikot tullil de yián. Te 24 tarikor mazé tara tullil, 24 tarikor mazé tara zasé endilla ek bosór furaiyé PDF, tara zasé PDF goille de, pablik fors lorai gorédde. Te tara hono zedin loti mamula óiye hédin loti hono no gole, tara to ehón to Bormar mazé PDF or lorai to ehón PDF zin niki news ólore boinne yá to aziya 16-17 macór falla. Te itara to ek bosóre hoódde gelde 24 tarikot eriya. Te itara ekkán duniyar muúntu ekkán tara PDF e sole de, CDM ókkole sole de, endilla ekkán tara sistem giya goijjé. Te itara online program, itara zasé endilla statue ókkol endilla tara zaga zaga, endilla Indiat, endilla zasé Amerikat, endilla bout mazé tara endilla statue ókkol gorí, endilla zasé tara maifel ókkol gorí, tara endilla tiañ foicá kintu tuliyaré tara endilla sole de endilla hodún PDF en hoódde. Te itarar bútore zasé ekkán, tara hoódde ki añára ek na endilla ekkán online program gorí, añárar zobinottú zettót añára eçé kessú gorí no fari, añárar zobinor mazé añára ín goríyaré asé añára duniyare daháibolla, de añára koumore daháibolla, endilla online program ókkol goríbolla buli añárattú ekkán sistem goijjí. Te yián zasé duniyaye dekíbo, maincé saibo, online program hoçé hoçé óibo, yián zasé tara gelde zasé 30 tarikor din tara online program ibá goijjé. Te ibá zasé duniyaye saiye, maincé saiye, online or mazé zasé endilla ekkán program eriya. Tara yiánore elan goijjíl de. Tara yiánore elan goijjíl de hoto din óiye yián mamela. Te tara zasé yiánore, tarar torfóttu asé yián ekkán elan nama eriya, PDF ókkole kengori soler en hoódde yiánor ekkán hotá yó, yá baade yó zasé tara statue or zasé ekkán program. Te zen niki tara Shan Democracy Party zibá niki uggwá tarattú uggwá online program asé, híbattú daháibo. Endilla Indiar zasé hon channel ottú enten hodún tara eçé baade zasé hoiyé, yá baade yó zasé tarar ehón PDF olla buli ham gorédde to international level or mazé beca beci tarar zubanor koum ókkol asé. To tarar zubanor koum ókkol niki Buddhist ókkol asé, tara Shan ókkol endilla Kachin Kayah zedún zasé mamela asé beggún APDF ín kengori soler en hoilé itarare NUG e, CRPH e endilla beca beci mehénot gorér, tarar loi tiañ foicá kengori aiyér. Yá baade asé tarattú zasé dhoóñr dhoóñr, yar age onora fúinno statue goré, endilla maifel goré, endilla zasé tara puye goré, bout dilla gorí ar tara tiañ foicá ókkol, tara loi buli modot ókkol dedde. E sombonde tara kessú hotá hoiyé de. Ji, ín óilde asé PDF or point, te onora dekódde Borma loi ar lorai gorédde pablik fors ókkol eriya. Ji, assalamu alaikum.